Ik heff dat von mien Grootöllern. De wahnt in Dithmarschen un de hebbt jümmers Platt snackt un ok mit mien Mudder Platt snackt un jedeen, de dor rinkaamt. Un ik heff dat jümmers höört. Ik weer dor ok in Ferien. Ik harr im Nachbardörp twee Kinner mitenanner snacken höört un ünnerenanner. Dor weer keen Erwachsenen bi. Un dat weer sotoseggen so 'ne Oort Erweckungsbeleevnis för mi. Un dor heff ik markt, dat man dat gor nich mehr kennt. Un dat de Spraak villicht ok ünner de Kinners gor nich mehr snackt warrt. Un för mi is dat ganz wichtig. Ik bün sülvst Kulturwissenschaftlersche un ik finn, disse Spraak schall egentlich en Platz in unsere Sellschaft hebben. Un ik wünsch mi ok, dat de Minschen wedder mitenanner Platt snackt un dat wi dat in Alldag trüchhaalt. Ja, toeerst heff ik mi im Internet ümkeken, wo een dat noch snacken doot un wat een maken kann. Un denn heff ik dor ok en Kurs entdeckt un nu gah ik dor hen, eenmal per Week. Un ik heff mit mien Mudder wedder anfangen to snacken. Dat is heel schöön, dat wi dor nu wat tosamen hebbt, wat wi twee maakt. Un mannichmal snack ik dat ok to Huus mit mien Kinnern un se köönt dat ok verstahn. Platt is tohoop sien.